margi marombule aluora margod Kenya. Odinga osemokalo weche ma osebed kikiro gi jalup jatend piny William Ruto kod kweth mar Kenya Kwanza campaign magi komedo ni gichometir kendo giwe gawo jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta gi weche mibayo. Ethuolo machielo kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance notero campaigns magi masawa mar piny Kenya e counties ma Kirinyaga kod Kiambu. Odinga ochao mokalo weche mosebed kikiro gi jalup jatend piny Kenya William Ruto kotenre kod yiero mabiro. Uhuru sasa anatembea tu anaaga. Si anatembea anaaga? Sio. Kwa nini unamtusi kila siku? Shida gani? Shida gani? Hii jamaa tayari ameona atashindwa. Sasa ameanza kutetemeka. Anataka huruma kwa wananchi. Anapiga kelele mingi na hasira mingi sana. Hasira ni nini? Hasira. Mwambie aende apoe kwanza. Hawa jamaa wamejua wameshindwa. Manake utafiti yote inaonyesha baba na mama watashinda round. Odinga omedoko oganda gomondo miyo biyo gombulu na riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance yiero maduong' mabiro kagiramo ni mano kende yo mar neno ni piny Kenya oyudo telo makare. Siku ile tarehe mkipiga kura mzuri, ndani ya wiki mbili tutakuwa tumechapishwa. Utaona sisi tukisimama pale. Mimi nasema, mimi Raila Amolo tuko na shida ya kuwa na makandidates wengi wawili kwa governor. Nimeelezea watu yangu ya kwamba tuwe na roho ya kukubaliana na Kenya na Jubilee ni watoto wa Azimio. Eseche mathoth jo Kenya medo yuago pek mar ngima e pacho ka. Jotelo go singo bero ngima oganda jo Kenya loso thuolo mag tije ne rawere ma pacho ka kendo neno ni giyudo thuolo mag yuto. Tumesema tunataka kuungana wa Kenya, tupigane na adui wanne wa Kenya: ugonjwa, ujinga, umaskini na ufisadi. Kila mtu aweke kura yake tayari, ndivyo munipambe. Bende gisingo kedo kod mibadhi masani kwako pachoka. Kagisingo duoko mwandu moyudi e yor mibadhi na piny owacho kaka chiel kuom yorego mag bero ngima jo Kenya. Angalieni huyo Mbona Gachagua ukimwona yeye. Simuona huyo Mbona Gachagua. Yeye ni first term MP. Lakini ndani ya miaka mitatu shilingi bilioni 13 imepita kwa akaunti yake. Uliza yeye hii biashara gani yeye anafanya? Ndio sisi tunasema tunataka tumalize wizi ya mali ya umma, tufanye maendeleo kwa kazi kwa taifa letu. Ma en limbe mogik mar kisera marombulu mar Odinga e aluora mar Kenya laro kom tend piny Kenya.